Morigererio okorwania kw'ebinyegwa naboigo namariogo atancheire ime y'ekaunti ya Kisii ngati emeroberi ebekire nomo county commissioner ase ekaunti ya Kisii Tom Anjeru oyotebire buna okobwatana nkororo korwa ase abwatani bande rikonyara koeneki buna ngosiri bare amariogo naboigo nebinyegwa bitancheire ase orogongo rwa Gusii ande ime y'ekaunti ya Kisii gokwana rituko ria rero magega yogotwara egeikao na gati y'abwatani ao korwa ase ensemo y'oborendi Omo county commissioner Tom Anjere nigo atebire buna baria baratoke bakonia amariogo y'ogotindia ase enchera etagwenereti baiga amariogo aria atanchiri mbachie koimokerigwa egetambo keria egetindi koreng'ana ne richiko. Nigo chingaki echiarire ogokura gochia ase abasae gotebwaterania ase amariogo y'ogotindia ribaga erio korigia chinchera chiokonyara gwekonya na gwesiria gose na gwesira ase okonyara kwegendereria chingaki uchumi egendererete gokong'a. Anjere nigo atebire buna ensemo y'abarendi mbachie kobwaterana kende gekomi Erikoeneke buna ngosiri bare obosaria obo gosegetwa namariogo y'ogotindia. Ya tumekuwa na kikao cha usalama hapa ambacho kimehusisha eh, eh, kamati zote 11 za, kis, za Kisii sub county zote 11 na tumekubaliana kuweka mikakati cha, za kuimarisha hali ya usalama katika kaunti hii. Ya tumekubaliana eh, kwamba eh, kila sub county itakuwa inafanya vikao viwili eh, kila mwezi na pia waimarishe hali ya kuimarisha doria katika sehemu zao, na pia iko haja ya kufanya mikutano ya hadhara kuzungumza na wananchi katika ile hali ya kuimarisha usalama katika sehemu hizo. Ya, iko haja pia kukuwa na vikao hivi baada ya kila miezi mitatu, na tumesema pia tupigane na mambo ya pombe haramu ambayo ni donda sugu sana katika kaunti hii. E, tumesema wale maafisa wote ambao watapatikana wanahusika kwa hali ya ku, eh, kuwasaidia wale ambao wanahusika na mambo ya pombe haramu watachukuliwa hatua.